𝚘𝚌𝚙𝚢𝚛𝚒𝚒𝚘𝚝
Lord. Praise the Lord. Hallelujah, Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, hallelujah. Ia toe whalofa whatalofa tu tatou ainga nei vaenga o le fiafi. Praise the Lord. I le swafa maualunga, lo loto lau tele o tatou li o Yesu Keriso. E toe whātou lima toi tatou ainga o whelava se hallelujah. tafo nei ke lope o lo e Praise the auna, mai inga lue, mai whafonga mai nei vaenga o le fiafi. Glory, E whatalo hallelujah. whātou tatou Manai o le manava o ngā ruenga i ate oe. Glory, hallelujah. Mo le tupata alofa ia au na tofi le tua i so se fata faitaulanga. Ia le tua. Aswa iniso i la tau o lo tapo ia. Ia faiva o tama whanau o Samoa mai Yes, mota malawa. yes, Le ngata yes. fo i lea. Ia o alo ma whanau o si o tātou watinu sa whea ngai ma o onga. Yes. Ma se fo iniso i la tau lo tau wha umanga venga nefis. Ia le tinu moni ma whamaoni. Ma lole so i fo mnuia. Ia le tua. Ma lole tau ata i tiute ma whaiva nei asu. Ia mi le tua leo tātou pale mai le whaupoponga ni o tātou pokalami Manai ole manava o ngā ruenga. Talofa! Hallelujah. Ia lo soa toi. Sa whatalofa tātou a inga liwa e ngole fia. Ia. Ai whatalo whauta ua umana. O le tā. Le tā leo ana e tasi, o tā whatalo whana e tasi. Ia. Ia le tua ni tu la o le fia. Ia vi ele tua. Ia le tua. Malo le patoto le ia sol tātou a Glory, inga. hallelujah. Pe foi nisi o au unanga. Ia e mai se foi o lau whainga luenga folafola. Ia le li. O lo o whapena o na hololoia mga patia. Ia le tua. Awa le tala inga i lunga o mga ala. Ia i so o se vai panoa. Ia le tua. So o se lau le ele. Lunga o benga tfailangi. Glory, hallelujah. Le ngā lului. Malo le alo lofa i le tua. Ia, Alo, patalo pato i tatou ainga i lunga o benga tfailangi. Au na le tua e sunga ia fiu. Mai se foi ia o le Manuia. Ia le tua. tatou ainga o lo mai mo mai. Sunga ia enfoni whaftai mafuta mai. Ia. Ia mai se foi o Sunga le le iau. tua ia sila whaftai. Maro se fua. Au na le tua mo Ia tau le patua. Mai se foi le tua fo fini pele ia fo muna. Le malu a lesi wa tau sili. Ia, ia le Talo tua. fa Hastings malo le Tu so fine, ia le tua. Tu fine le. Glory, hallelujah. Poi tatou host o tatou wala ai tupu le sunga le li fai au. Pastor Johnson ia lo songi ropati. Se fu Manuia pasta, misa. Fianga misa, malole, Ia le tua. tawata i fo i nei aso i tutum faiva. Ia. Sa fianga iai tosio. Oi, se Oh, talofa. se kalofa. O fonga tatou Ia. wa. Ia le tua. Pese bol mana o, pese fa mafon fan. Ia. Oi, pese fa le nganga. Ia, pese vale nganga. Malo le so i fua manuia. Chama vale nganga chama. Ala tongia. Oh, malo sis. Ia fatalo fatu atu tu Mau. fitele. Ole mea o famalo mai nei tu fine o ana ia le tua Amen. alo fa ko ya to pare Ia na. ya o ko ya lu palo ko makua Ia uma tato fatunga lea. Ia ole tato wa anga i tato Manai o mana vonga benga le fiafi. ia le Ia tua no tato por kalame fatunga inga. ei salo Swingi
Glory. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. So le buka Glory. kia Glory. tanga yo vai kungo. Wow, fa pe ali so le. Yeah. Dale, sa ungo le. Ole palunga ole apa. Oh. Langkele lo langkele kiki. Iya. Langkele palua se ama Mataio. Ya pewa kau ke ia. Ai lo kau ke ia kungo fa pe yo palungo ro koko. Até hoje eu saio o sua vai bacu fa sa amor ni fia. Aleluia. Sa paluava foi seu uso ya soy ora. Ele tua. Amen. Glory hallelujah. Se no la tatu wa ilo tatu manai ni vai ngole fiafi ya o tatu ko kala me fatu nga ina Ya ele. Amen. Ya ele tu ni tu la le fiafi o le tatu wa ngai sa o le tatu fa malosi. O le amo se fa malosi mo tatu le fiafi ni le tusi le o Mataio lon mata upo es fulu ono. Pe fitu ana I fo yupu ia o le ama fa so ato I le fiafi ni ya. Ya mo fo so taimi. Ya na si le lele I ma fai tau ia versus ia. E fitu. Ia po le fo se me so ani me le nga pa I o le tua. Ya te oe ia le tanga te fa tua. Ai le o se ato to ia mau. O le se me ua nga le me le nga pa ia fo I ma so ani me ma fa so le fiafi ni. Ia o se mea nau a mai ele atua ia maua gaming e? Ia. A pete foi eu e whalongo tae au muli mau e si uso a au auna le atua. Ia whalongo foi e se fo, ia. Nengo le upo le atua, le upo e fau pia. E ola. Pau a leo le tusi, e ola o le e la langi ni. Na o le tusi lea, o le upo le atua. La mawhita ua atua la vese sia. Te mauala le Mataio se fulu ono. O le fai upu la se fulu tolu. E whangata mai lalo I le fuai upu lea e se fulu maleiva. Ea, le fai tawina ala whapea. Ua, maliu atu Yesu I le lau ele o 𝚗𝚙𝚢 Filipo. Ona fesiri atu ai leo o ia I ona soo. Ua whapea atu. Pese a le upu o tangata I a teau. Le atali o tangata po o ai. Ona la tau fai mai ei lea. O le upo isi o Ioane Baptiso, a o isi o Elia, a o isi o Jeremia, po o se tasi o le au perfeta. O na whetalai atu lea o ia te ilatou, a o tou, pese ala o tou upu ia tau, po o aia. O na tali mai ei leo o Simona Peteru o whapea mai, o oe, o le keriso, o le alo, o le atua, soifua. Amen. Ona tali atu ai lea o Yesu a whape atu ia te ia. Amu ia o Simona Paiona. Awa ele se tangata na ia whaari atu ai ia te oe. A o loo ta maa oi le langi. O te whai atu nei iau ia te oe. O Peteru oe. O te hati ia e fo ila u e ka le sia I lunga o lenei papa. E le mawhai a fo I e whai toto au se oli. O na manu malo iai. O te awatu fo I a te oe ki o le malo le langi. O se mea fo I e te fusia I le lalo langi. E fusia fo I lea I le langi. O se mea fo I e te tālai le lalo langi. E tālai na fo I lea I le langi. Tasi ale fo I puleo ki fia au mai I fafo se I tulou sa moa ma le au fatu tua le fefini. Fo I le fatu wai. Malalanga ai ia se manatu o le whamalosi le fiafini o le whai upu le fuluwalu fo I le tali a Yesu o le kali a Yesu o le tali a Yesu I a Peteru le anga paua leo tangata o le so o Yesu nga kali a Yesu le fesili na oai na Peteru se o tato whalongo la po le hala le whetalainga a Yesu lenga fai sao ai a Peteru. Ai sea, lenga ngau pe kelu ngakali. A o le fesili, e fia so o Yesu. O le fesili, o fea o Yesu se fulu marekasi o so o Yesu. E lei ma se si o ngakali. Kasi ar tangata ngafai la ngakali. Nga o Peteru. Lea la ia, le upu la lea. Nena, na fetalai atu ai Yesu ia Peteru. Leo ke fia au mai e fafo. Foi lele e fatu ai.
e kaulalanga atu ai ia se manatu o le whaamalosi i le afiafi nei mo oe le te mai mua mai ma e whaalongolongo mai le afiafi nei le uso le tua whawhine i le au whatua tua le au pa ia ma le au pele i le afiafi nei o le tala nei o te tali tonu mo mama natu i le afiafi nei ua leva nga e whaalongolongo ai ua leva le ngaka ua leva nga e whaalongo ai ai ke whaalongo so o pēa i ei o lau ngai na pēa i totonu o malu ma totonu o le ekalesia ke riso ia mako kongu o whatsa a le ua mafi au mai e le afiafi nei o lo i se fe au o lo i se whaamalosi o lo i se whaamanatu mo le tina o ke riso e le whapea lau a ma whaasoha to le afiafi nei ua kusi le lima pe whaamasingo aku oe le ai o le upu mo tatou uma ina ia malamalama oe malamalama ma o malamalama tatou uma le tino ke riso a o kako wa nga ia ku luma awangi o kako ko kepa ku o le taimi kako ki sava vali fa kasi ai e tau sole akola au le tua kako ngalu lue fa tas ina ia inga ia kako mangu malo inga ngia nganga mole malo le tua ele ongi ngia nganga mole ekalesia ele ongi nganga mo se loku o nganga mole malo le tua ale ke fa longo i fa ta oto o ai oli pa mole le nganga jas e oli le mango a ngelu lang ai sia pa mangu malo inga le nganga kas mole malo le tua ai le lo le anga ole loku le kaui le fa mention le yesu le mea kau le ekalesia i aka ko kilo la i le tali e pete ma le fa matalanga ai yesu malanga kali fo i puleo ki fi ko fa i kau akua o i ke le i o fe au le mo tatou uma mo ele te mai mo mai mama o le ma ke fa so at ma ka ko uma ai sia le anga ole message le mo ka ko le wale se yesu o inga ke fa o inga le message le o ka ko oi ole ekalesia ke riso o ka ko o ave fe au ole message ole malo le tua po le malo le langi le la e fa longo i le mele le tali i yesu le le la fa tau le foi pu le fulu wan basta foi mai o le wa umanga ngakali ia petelu le fisili se o avaku mua i le foi fa mai o te fai atu nei au ia te oe o petelu oe o te atia e foi la u ekalesia i lunga o le nei papa e le mawhaia foi e whaito to o se oli o na manu malo iai o te avatu foi ia te oe ki o le malo le langi o se mea foi e te fusia i le lalolangi e fusia foi lea i le langi o se mea foi e te tala i le lalolangi e tala e te tala ina foi lea i le langi o se mea foi e te tala i le lalolangi e te tala ina foi lea i le langi foi upo le se fulu valu ma fulu ma le iwa leo le atau fa autu ye le fa soa i le fefini leo e fa longo ye leo e fa longo il foi upo le fa maia o te avatu foi ia te oe ki o le malo lea malo le langi e le ngi ki o se loku o le kalesia o le mo ilunga le vesle o te ati ia e foi la u e kalesia ilunga o le nei papa o le papa le tau tala yesu o le papa le ngakali e peke lenga i nenga mua fesili yesu foi le ai nga fesili o ngau to le mo fai kaua ko i foi pule su tolu i foi pule su mipa nga fesili yesu i o nga so ali o le ase kala ka ngaka e winga i le tali i o tangata o le ase kala ka ngaka e winga ia ai fa ka ngaka le kalima le fa mai ele au so fa mai isi o Ioane Baptiso fa mai isi o Elia fa mai isi o Jeremia fa mai isi o perfecta wai e fa la perfecta le ka umai o le va ai tangata o le larang ia Yesu o perfecta pa wale
le ala wa o mga fesili Yesu le fesili Yesu yo ngaso o le asa kala la lang o la kala ka ka winga ia o ia o le tari o tangata ale ala wa mai ka ko fesili wa o mala fesili Yesu yo ngaso i tangata ale ala fesili lo Yesu yo ngaso a o ko lali o le ala se ko kala ia ke o ia o le ala se ko kala mangaya kali la lang mangaya tali ya tangata ai faulinga mai i o lai tali tangata o le perfecta Yesu po le tali o tangata le va ai le tangata ia Yesu o i o le perfecta ai faulinga mai i o le tama fai Yesu inga ia reveal atu ia i onga so let's go kali le ofisili ko ofisili Yesu fa longa ofisili Yesu fesili onga so tangata le wa mai le tali tangata o perfecta ale o yonge papikiso ya o Elia o Yeremia po o sisi perfecta le ala ofisili le wa o mga amerikani ala la fa fela o le asa ko kali o ia se fulu male lua so o Yesu kasi yar kan kali ofisili nga oi nga peteu pa mai ale tali peteu o ai ale mo i o sima ua fapea mai o le keriso o le keriso o le alo o le atua soifua o le kali la le a peteu nga makua sa o le kali a peteu ia Yesu o le keriso o le alo o le atua soifua sa o le kali a peke le ala o fai mero le fetalainga marsa nga ai Yesu ia peteu ai sia la nga pe ke nunca li fisili nga pe ke luar fisili o fe o ye isi kanga kole o le kalesia ai sia me o le kali isi kanga kole kali pe a fai o le kalesia le o fisili ma ia le tu po Yesu o i le fato ali mai le upule o le kalesia kasi le me o le fia fa soa mo tatou le fia fini ile winga o le ekalesia e ko ke pisa so o ai o le ekalesia ele se ekalesia se tangata se kulou sa mo malau fa sa sanga le fia fini o le ekalesia ele se ekalesia se tangata e lo i le kali le i ale me le oye ia le fia o tangata fa mai o mai lo ekalesia o mai ko ekalesia usoe le tino keriso ma le au fa kua le fefingi ele se ekalesia asitangata le ekalesia le ka ke kom o le ekalesia keriso fa no la e le tani le mai ne ala wa ave lo le fa fetai ai Yesu e kusa mana kalinga o lang si o i ka ku loi nga makua isa o le kali pe ke lu le nga mai Yesu o le keriso le alo le tua soifua makua ingu marisi ko sfulkas le ai maseleo kako i ka ke loi le matango fie male fea o mea Yesu keriso i to ai ngata pe o pe teu o pe teu e se fo e alo nga olanga ele uno se si a pe teu o le tangata e se manga mio le tangata nei o pe teu fala mo vola ye ona tali mai ele o Simona ia le kali le o le keriso fa mai le Yesu amu ia o Simona paiona awa ele o se tangata na ia fa ali atu wai ia te oi o lo tama o le langi wai le nga fa ilo le kali le ia Simona ia peteu o le atu o tama le sila fia Yesu oi vai ele o se kangaka ele o se singa fai loa ia peteu le kali le o kali mai peteu ia Yesu o keriso o le alo o le atua soifua ale o koe kali o Yesu kai bira ele o stangata ele o se sia nga fai loa ku ia o nga kama le ala o fa longo ia i le fia fini o lo tama o i lang fai mai lo le o fetala nga Yesu o te fai atu nei iau ia te oi o te fai atu nei iau ia te oi le la fai aku Yesu ia o fa longo na peteu
me o le mangai o le lei o lau kari mare sa o lau kari whalongo la oi. Whalongo la oi. I le mea lea la whetalai atu ai Iesu ia ke oi. Langa o sa o lau kari. Sa o le lei. Lua se lau pasenge sa o lau kari pe teu whalongo la oi. Whalongo le lei mai ala oi pe teu. Amu ia oi. O te whai atu au nei ia te oi. O pe teu oi. O te hati ia e foila u e ka le sia I lunga o le nei papa. Pa mai ngiska nga ka o pe teu le papa. Le ai e o pe keu se papa. Oi le papa le mini ai. Le mini ai Iesu. O le kali e pe ken. O le kali e pe teu le wasa. O Iesu o le alo o le atua soifua. O le papa nga. Nea alefa mai o te hati ia e lau e kalesia I fea I lungo o le papa. O lea le ahaki o lea la whaile e kalesia a Iesu. O fea le papa e kua. E kula I lungo o Iesu. O ia o le papa. O ia o le maa tuli manu. O langa e kalesia. O kako. E le imas kako mea. A le whanua. Le kalesia. Le la ki nga ele e kalesia. A keriso. E kula I lungo le papa. Po le matuli manu o le ekalesia ke riso. O ia lama. O whalongo la I. Whalongo la I upu lewa. O whetalai atu a Iesu ia peteu. O te ati I lunga o le nei papa. E le mawhai a fo I e whaito to o se eoli o na manu ma lo I ai. Nea me le whaali mai I. O le ala a whaatu le ekalesia ke riso. Alawa si la fia le lei e Iesu. Le mea le ka o se ori. Ai se au. Wala inga ma fina ngalo Iesu e whakuranga ekalesia. O ngau le kamalala. Oi, o se ori. O se ori. E le whaia mo tangata. Le pafi, e le whaia mo tangata. Pe ai whai kau le Mataio e lufu limi. Nga whai mo ai. Nga whai mo le ang. Masakangi. Maanga angelu. Mana au. Po lusfelo. Po le ngata tuai. E le whaia mo tangata. A lewa ko whanongo I le fiafini. O le mafua anga tomu walea. O fina ngalo a Iesu e whaakula langa e kalisia. Ai sea. Langa lale ku markamara le o. Oi. O se oli. Nale kakala mai whai koko o se oli. O lona winga. Ale ka penga e le tualanga e kalesia. O lona winga e mangu malo e au umakangaka I o le mela. O lona winga o tangata uma o le a fango I se oli. Langa le ka kala mai whai ko o se oli. Nai makala mai se oli. O le fina ngalo lea o le tua whakulanga e kalesia. Si o kako whaalongo la. Po le ai le isi vahenga oli. Ole tali e Iesu, male mana ongo Iesu, malanga e kalesia, le whako a kaua lea I ole upuka o e kalesia. O te whaatu ina fo ila u e kalesia I lunga o lenge papa. Si kako whaalongo pehala, I upo Iesu. Ele mawhai fo I e whaito to o se oli, ona manu malo I ai. The church is glorious. E kakau onga pa ia le kalesia ke. Ai sia wa ale pa ia e follow le kamalale e kumai o. Lale ma kala mai fai koko o se oli. Ale fai mai ele ma fai e fai to o se oli. O nga mangu ma lo le meka o le kalesia. Le kalesia ke riso Yesu. Ele o se kalesia ma lo. Ele o se kalesia se tangata kulou sa mo ma la fa sa usanga le fefingi. Ele o se kalesia se si. O le kalesia ke riso. O fele kuoi. O la kuoi lungo le matuli man o Yesu lava. Ai sea, anga we si le fiel me fa Yesu. O le tau langa I lungo le sa tau. Ale o fa lungo oi. O si le fiel le leia e Yesu. O langa e kalesia e kaunga pa ia. Glorious church. Apa ia le kalesia ke riso. O lona winga ele mangu malo mai fai ko se ori lele ku mai o nga mua fai se ori ale fa ko fa kule kalesia ke so I le wa fi mai Yesu fa kule nga kalesia
ai sia ia wangi mangmalo mai le wangi mangmalo mai se on ale fa mai e ke le io fai ko se ele kasi se fai ko se o lona winga ale ia se e kale sia pa ia e mako ikele ale fa le kom kasi voila le hata le i e te tau ona pa ia le kale sia ke wis e te tau ona pa ia pa ia i tato leanga o lea o onga nga male upunga le tuanga fai amos le kula fongo le e kai inga i o ko i o le ngu forfornga ia pa ia o to leanga o Yehova lo o to watua e pa ia lea la mea o lea au mai e kula fongo mai se talainga le tua ia mose inga ia pa ia Israel. And what about the church? Fa fele kare sia keus ale we fa longo i fa mai o te hati ya e lau e kalesia ele o se kalesia se kulong nge fe ne o mato ai manino lele feta lainga no tato ali fa ola o Yesu Kristo ole e kalesia ia ele o se kalesia se ole e kalesia a Kristo ole ala le mea ole atato fe kui ai ole ale mea ole akako fe fa masingo ai ingei mea o loku mangei mea ale we fa longo ele fe fingi ele o se kalesia ole kalesia Kristo ole al finangalo ole mele finangalo ye Yesu awalangi mangmalo mai se oli mo nga fai koko ai ne ala wa makua e fa longo le ia fa mai lola ia le foi pos fulu iva o te avatu fo ia te oe ki o le malo o le langi o te avatu fo ia te oe ki o le malo o le langi a fa kau fa petania la kau kala ilea la kau kala ile future tense le fa anga me kusa pelgani mai I will give you the keys of the kingdom of heaven ave fea ia mai la operate le kalesia o ai le kau kala Yesu o le ulu ai fai fe au o le ulu e kalesia o ai nga ave Yesu ki nga ave ya pekelu nga ave le ulu ai fai fe e fa pe nga fo le kalesia ke wiso kai ni fai o e mai mo mai o se au na le tua nga ia o ki o le malo le langi ngai ate oi ki o le malo le langi tanga o le malo le langi le ka mai o te avatu fo i ake oi ele ia vea e Yesu ki o le malo le langi sesi o la wali e ko sfulu lua le ai se langa lenga ngu uma a oi nga ave ya pete ai se langa makahala pete sa o langa kali o ngai loa le nga le kali le fisili a Yesu le ala wa fa longo ye le fia fini o le kalesia ke wiso le fa mai o te avatu foi ia te oe ki o le malo o le langa ave sa o Yesu ia peteu ai fai kau fa petia ni pe unha fai o la kau kala le tens foi le yo a le ale mele fai Jesus trained all of them. Langa ma ngayon mele. Ele ia ve suki o le malo. O le langi ile au so ma peteu le kamile. O le sa train su le wadi me sa kilo inga fai Yesu fa malo longa ma le lau ngainga le upu le tu sa train ma kilo ye se ia o le taimi foi le au mai ai ia le mele na fola ina stir ai ki ole ke le yo ki o malo le tu ai va ai fa pe tani ele kasi se keys of the kingdom ke le ki ole kalesia o le malo lan lewa mai ave fair mai operate ai le loku inga ia glorious church awangi mang malo mai le makala mai o fai ko ale fa mai lalo o se me ke fusi ai lalo ngi fusi le lang yo longo inga mo operate ki o le lang ia le kalesia e ka e loka ai me uma
e loka la se mea I lalo I. Ia ngā loka lole I le lang. E le mua loka le lang, e mua loka aku I lalo ngai. A whaila o leia, o e leia, o leia tātou. Ki o le mālo le lang. O le whesiri. Where are the keys of the kingdom of God? O whea o iei ki o le mālo o le atua. O e whao ngā inga ki o le mālo o le atua. O le kalesia e le inga ngā ki. E ke fiu e su e kukongo le fiu pa ia le atua. E ke le kaua e se mea ka ufa meia. E le upo le atua o ki o le luku. E le se ki o se luku. Ngā o ki o le mālo o le langi. Le mālo o le atua. Leo au mai e operator I lea. Le kalesia ke usa. Ale wha mai, o mea ke fusifusia. E ke fusifusia, o mea e ke kango loka I kia. O le mālo le langi. E loka mua I lalongi. O ngā loka I le langi. E ka la fo I se mea. O le kia e loka makala. A le kasi se kia o le mālo le tu. Amen. E mea le fia loka. E mea I e fika kala. I ki la o le mālo le langi. Awa a le loka. Ma le kakala. Aka lor kamalale ma kakala ma yo mo fai koko ayo. Vi ia le atua I nei e fifi. A masa paki e vi ia I le atua. Le mangingo le mea lea. Mo tato uma. Ia I le a fifi ni. Al fisini. Where are the keys of the kingdom of heaven? O veo I ki o le malo o le lang. O ki o le malo o le lang. Le au nga le atua. Ngā mai mua le ulua I whai whiau. Ke le ki o le malo. O le langi. Isi ki lau whai ngoa isi e kalesia. O le salamo. O le whao lainga. Si, e le kasi si ki o le malo le. Ai e mei e fia loka I ki. Whai e o tangata whai kakala. Whelau lau wai. Mea whapenga. O lea lai fia loka meanga. Fia loka meanga. Fia loka lea. Fia loka I ki o le mālula. O lan mea. A mai le ki o le loka e loka. Mai ki o le loka e loka. Loka mua le lalongi. Inga loka foi le loka mai le nunga. Ele mua loka me nunga. Le mua loka ku le lalongi. Le fia lau I kala. Le fai kakala. Le kau mui. O anga mea. O mea ia. E ka ua mai ia tātou. Ele o glorious le kalesia ke wiso. O longa winga awhai o le kupu mei tutono o le kalesia ke wiso. O longa afu. E malo mai la kamala ma kalakala mai o whai koko ai o. O tau ko ai ele matai sau o le tua. Au winga mai longa alu. E saula. E au mai ki o le malo le langa. Inga ia whakulanga e kalesia, mai kia operate e kalesia ke wiso. Langa lewa levanga i lea, o levanga I ele mea lea, nga whai ele tua ele I whaia, e lua mea nga whai ele tua. Ele I whaava inga la langi, o le malo, e whaava vau, ma le paafi e whaava vau. Ele I whaia la mo oe maa mo tātou, ele I whaia mo sikaraka. Nga whai mo sakangi maa ngā angelu. Lenga sauma mai kasi vai kolu a angelu mai le lang ngawa kulia mai le lang. Ale la wa fa longo I le fifi. Le taua. O le ekalesia. Nia a o kako. O kako a fe au. Te lei o le tato vai nga le play I tonu I. O le ekalesia is a place. I matangata e fa poko ai la. Uma mai ka ngaka. All the believers and the followers of Jesus Christ. I lengo fonga le. O I voila le senta ko I kuaka ngaka. Inga ia fa lau kele malo le tu. Le o se fa lau kele inga o se loku. Le ai le fa lau kele inga o le malo le tu. A lau kele makupu le malo le tu. O nga fa iki kia leo le malo le pou. Ia pasta pe o leo a makaku fa pe vi ele tu nei feti ya. Tu na tu lau sunga. Tau ia walu o matatan. Emo. Ki ele tu nei feti. Hallelujah. Hallelujah. Ni ele tu. Tau ile le pasoa. Ia male uma o ilo matatan. Ni ele tu.
Ai sel mata mo fio le tatou tusi le fia. Ia le tua. Mo fo so taimi ale aba ai fa tau sa ili le tua fa lango le ngango le tua. Amen. E na te fa malama ia te o. Ia le. E ia le si wa o function i ki lo. Ia. O function i ki e kalesia. Ki er tangata a. Ale wo manga mai Yesu ki o malo. Ki ngai function ai le pa ia ma le fa tu. Ia. Ai sea le anga sama no lo tu lo sa mo le o lango tangata le se ki le ingi ki e felo ai manga ia. Ki o malo lang. Ale la matala mai o. Ia. Le fai mai Yesu e le ma fai fo e fai to o se o. Amen. Ona manu malo la ki. Praise the Lord. Ia le tua. Ia ole Manai e ngo po kala me o e to te pai a. Ia. Ko siaki o tatu tangata. O le function ka ko ki o malo le tu. Amen. O le function i ki o le kalesia. Ia. Ti er tangata. Amen. Ai sel manino le a. Ai sea ai mafua mai lungo le tau tinonga tangata. Ia. E to tas o tangata. Tangata le pe tiu. Wow. Wa mai ole mai tau te fa long sili Yesu pa. Ia. Along sili Yesu. Morning fa maoni past. Ale si so ilo le ia e kama Yesu ali kali kanga. Wow. Pida. Mai lo Yesu. Okay. Oi. Oi Peter. Oi Joshua. Ia. Oi Mike. Ia. Ya tino. Filippo. Peter. Oi. Auto. Dai mas se ka ukala. Ya sa auto tala wi. Ya tia. Ya ta lio tangata po ai. Amen. Aku ang ngol makamaw la vale no Peter. Iyo. Sa ole le. Ai vini mai lo Peter. Ya tato Manai na sa mo le vai ngol le fiapi. Le wa vili mai Peter lo ye ki o malo le tu. So le a. Manga ia ri. Ina ia mafai ona. Ina ia mafai. Ia le tu. Ona tato manu malo I fai to toa o se oli. Amen. Amen. Ia le tu. Te tepa. Ia. Te va ai o tato tangata. Te siaki o tato tangata. O tato wa. O tato function ki o malo le tu. O mana au mai e ke riso mo tato. Vai po sa o ki le fa ngai tono le kalesia. A fai o ki o le malo lang. Ia, ia le tu. Ole le ole ale se fano yo se oli. A fai lenga ole mele le o tupu. Wa ku ki o le malo ole lang. A fa nga ki e tangata. Ole mela nga le o ka ko va e ngi nga po le kele o tangata e loku wa. Ko yo ku. Amen. Longo winga sia ma fu mai la. O le sa o ki le fa nga ko le kalesi. La o operate le loku. O ki operate le kalesi a ke uso. O fe me mai ki yo. E o mai o ki le malo lang. Hallelujah. Ia le wa mai. Ia le po fe o ka ki ai. Ia sa saro ki tata. Pe o va confessini. Where are the keys of the kingdom of heaven? O e fa nga inga ki o le malo lang. A fa o le tatu fa nga inga o longo winga e manguia la le kalesia ke uso. Ai sia langa le sa o ki le ka fa. A fai o ki a sisi mai tangata po ngisi ki mangia o ya ki nga kango fai o longa winga fai inga la le kalesia ai sia lenga e vaku o ki le fit ke fiu e fa malolo ma i le malolo fa ko a fa o nga ki le aso nga fa ngau le kalesia ke uso le aso na fa nau ele kalesia ke ngali lingi mai ele manga po le nganga pa ia o inga le fa ko afa nga I ki o e pe teu ki o le malo o le lang Amen. e vi ele to malo lo mai mau uma male unga oi male
Fefe mama ka utanga ngu vai. E se le pao e se ko inga mele lei a peteru. Onga olea. Onga lewa a peteru ia. Lewa function keys ia. I leo langa o peteru. Inga ua lea lama ko i whaasua le le manga le male pao lewa. Lewa le. I le whaife au. Po le urua i whaife au. Ngā whai aku apa uso lalo oki. Whai aku pa uso lalo oki. Ia, ona ngā, ia le tua peo se au leo koe whaapopoko pasta. Ia le tua mātango fia kele. Ia le maka upu le. Ia ango le tātaimi. Ia, whamaria mai le tua ne whiawhi sa mo le atu pele tāle tūlai 5. New Zealand nei au tāle tūlai 1 i Samoa. Ia o le anga e tu tātou. Tauranga whiawhi, tapena ina le tamā po le sunga i le whawhengainga i a whiu. Ma tātou nanga me Samoa. Whamani tele le tua le whiawhi. Ia whapenao na manuia le anga i atu i mauta malawa. Ma spo i la tōlo whengai mga luenga. O le Manai na manawa ngā luenga mo tātou. Ia le whiawhi mea tau nei ma le sunga le toina. Ia le atinu mara fulu. Ma te whaatou whaatu le whiawhi. Tātou whila i laso atai au. Tātou maluta au whalenganga. Ia meso tātou pokalami whaatulanga ina. Whamanuia le tua le whiawhi. Ono Yesu. Amene, amene, amene. Jesus, you're